радионан истээччилэр уонна телевидениенэн көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги уочараттаах Олоҥхо норуоппут барҕа баайа диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук оттон бу ыйга, Байанай ыйыгар, сэтинньи ыйга Олоҥхо уонна хомус күннэрэ тэриллэн биһиги республикабытыгар ыытыллар. Ол курдук оттон Олоҥхо күнэ диэн бу сэтинньи үбүлүөй күнүгэр, онтон хомус күнэ диэн сэтинньи 30 күнүгэр дьаһал быһыытынан быһаарыллан ыытыллыбыта ыраатта. Оттон биһи билэрбит курдук олоҥхо киһи аймах чулуу айымньыта буолар, чулуу диэн шедевр диэн. Ол курдук 2005 сыллаахха аан дойдуга биһи олоҥхобут шедевр буолуоҕуттан ыла дьэ араас тэрээһиннэр бу олоҥхоҕо ыытыллан, улахан улуу ыһыахтар тэриллэн ыытыллан кэллилэр. Биһи билэрбит курдук олоҥхоҕо туох көстөрүй диир эбит буоллахха, бу олоҥхоҕо саха норуотун тылынан уус-уран айымньыта буолар. Олоҥхоҕо оттон хара күүс, үрүҥ күүһү кытта киирсиитэ ойууланар. Олоҥхоҕо хайаан даҕаны бухатыыр, аллараа, үөһээ, орто дойдулар, абааһылар, үрүҥ айыылар бааллар. Түмүгэр наар үрүҥ күүс кыайыытынан түмүктэнэр. Биһиги республикабытыгар өссө хатылаан этиэххэ наада ийэ олоҥхоһуттарынан Петр Решетников Тааттаттан уонна Дарья Томская бу Верхоянскайтан кинилэр ийэ олоҥхоһут быһыытынан быһаарыллан тураллар. Билэрбит курдук оттон олоҥхоһут диэн. Олоҥхоҕо олоҥхо биир киһи театра диэн ааттанар былыр-былыргыттан. Биһиги бу ыйга дьэ тугу оҥоруохтаахпытый диэн тэрээһиммититтэн этэр эбит буоллахха, ыйга элбэх былааннар былааннаатыбыт. Ол курдук урут сылдьыбатах нэһилиэктэрбитигэр сылдьан олоҥхону иһитиннэриини тэрийиэхпит диэн олоробут. Ол курдук Тойбохойго, Аллаҥаҕа, Туойдаахха, Итиннэ Хадаҥҥа. Манна оттон биһиги олоҥхону толорооччуларбыт сылдьыһаннар олоҥхону иһитиннэриэхтэрэ, оннуттан олоҥхо туһунан кэпсэтии, быһаарыы баар буолуоҕа. Онон оттон ити нэһилиэктэрин бэлэмнэнэн истэн билэн олороллор. Уонна оттон быыһыгар бу күммүтүгэр буоллаҕына Утум Утум диэн бу олоҥхо толорооччуларынан түмүллэн биһиги түмсүүлээхпит. Бу түмсүү чилиэттэринэн эмиэ бу улахан уораҕайбытыгар араас тэрээһиннэр былааннана тураллар. Ол курдук Сергей Афанасьевич Зверев Кулун Кулуустай Бэргэн олоҥхотугар урут кыттыбыт дьоннор ахтыы киэһэлэрин оҥоруохпут. Оттон хомус күнүгэр эмиэ улахан тэрээһиннэр буолуохтара. Билигин оттон биэһэн бырыһыан бу көҥүллэнэн турар. Ол иһин бу биэһэн бырыһыаҥҥа хапсан дьоммутун сэргэбитин тэрээһиттэргэ күүтэбит. Итиэннэ бу олоҥхо ис хоһоонугар сөптөөх бэйэбит галереябытыгар быыстапка тэрийиэхтээхпит. Бу быыстапка бу кэлэр вторниктан үлэтин саҕалыаҕа. Онно кэлэн дьэ быыстапканы сэҥээрэ көрүөхпүтүн сөп. Итиэннэ буоллаҕына манна олоҥхону истиэххитин баҕардаххытына биһиги дьоммут олоҥхолообут олоҥхолоро хаһыытыттан эмиэ олоҥхоһуттар толорууларынан бу телевидениеҕа биэриилэри көрдөрүөхпүт. Өссө биир холону холобур этэн ааһыахха манна холлаана Платон Алексеевич Ойуунускай биһиги билэрбит курдук Ньургун Боотур диэн бу 36 тыһыынча строкалаах Ньургун Боотуру айан суруйан биһиэхэ оттон баай быһыытынан хаалларбыта баар. Оттон Платон Алексеевич Ойуунускай бэҕэһээ дьиҥинэн төрөөбүт күнэ этэ. Кини этинньи 11 күнүгэр 1893 сыллаахха төрөөбүтэ. Ханатан этэрин буоллахха, саха советскай литературатын төрүттээбит диир улуу суруйааччыбыт, саха судаарыстыбаннаһын тэрийсибитэ, ол курдук биһиги бу республикабыт. Тыгар Саха автономията тэриллибитэ 100 сылын 2022 сылларга кэлэр сылга дьэ көрсөөрү аҕай олоробут. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар олох-дьаһах быһаамай чыҥха уларыйарын кэмигэр кини олоҕу-дьаһаҕы оҥорсубута, уһулуччулаах олох деятель, лингвист учуонай уонна норуот салайааччытын быһыытынан биһигини билэбит. Онон ити бэҕэһээ төрөөбүт күнэ диэн эһиэхэ санатан, кэпсээн аастым. Билигин сүрүн кэпсээммэр, сэһэммэр киирдэхпинэ оттон дьэ биһиэхэ бу 1938 1939 сылларга сэһэн буолары кытта Чурапчыттан төрүттээх этнограф учуонай Саввин Андрей Андреевич диэн кэлэн бу биһиги өттүбүтүгэр Бүлүү бөлөх улуустарынан тэрийэн улахан диалектологическай экспедицияны тэрийэн манна биһигиттэн дьэ икки киһини устан баран бу институкка билигин биһиги куруллан ытар олох бэйэлэрэ олоҥхолообут олоҥхолорун уһуллан сытар институкка икки айымньыбыт баар. Ол курдук буоллаҕына кимнээх кинилэри эбит буолбата Митрофан Захарович Мартынов киноҕа уонна бу Ырыа Сиэнчэ Эмэн Эминевич Афанасьев Одун Чураа олоҥхото. Итинтэн атын олоҥхолор иһитигылларга холобур киин улуустар курдук Таатта улуустарын эйин курдук Чурапчы улуустарын курдук биһиги оммутун ким да устубакка хаалбыта. Онон биһиги хайдах эрэ били улахан олоҥхоһуттара суох, олоҥхону толорооччуларбыт суох курдук көстүбүт эбит буоллахпытына, бу кэнники сылларга биһиги информационнай методическай кииммитинэн үлэлэнэн кинигэ тахсан, Сунтаар олоҥхо дойдута диэн кинигэ тахсыбытын ааспыппыт. Ол 185 киһи Сунтаар улууһугар төрөөн-үөскээн, олорон, үлэлээн, олох олорон ааспыттар эбит. Ол дьоннор биографияларын, ол дьоннор олоҥхолорун ааттарын барытын ити кинигэттэн биһиги булабыт, онон биһиэхэ үрдээх улахан кылааты киллэрдилэр. Онтон биһиги ыраахпыт бэрт буолан, үөрэхтээх да дьоннорбут аҕыйах буоланнар, онон биһиги урукку өттүгэр ол хаарыаннаах дьоммут олоҥхолорун кыайан суруйбакка хаалбыппыт. Кэнники кэмҥэ биһиги Күүкэйтэн төрүттээх бырапыассарбыт Баһылай Баһылаевич Ларионов олох эдэр сааһыттан бу олоҥхоҕо үлэлээн, дьэ кэнники кини таһааран бу биһиги Сунтаар олоҥхо дойдута дэтэр курдук дьоннордоох буоламмыт ити ааты туолу ылан олоробут. Онон бу күннэргэ дьэ күһүҥҥүттэн саҕалаан бу Дархан Захарович Мартынов Уол Дуолан диэн бухатыыр диэн олоҥхотун араадьыйаннан анаан-минээн манна олоҥхону толорор эдэр талааннаах уолбутунан Айсен Федоровынан аахтараммыт дьэ эйиэхэ эмиэ бэлэх курдук уунаары олоробут. Онон бүгүҥҥүттэн ыла кэлэн это кини эрэ буолбатах, манна олоҥхоҕо сыһыннаан дьоммут салгыҥа аҕаниэхтэн онон дьэ баһаалыста күнүс 2 чаастан күн аайы бу олоҥхо истиитин эһиги болҕомтоҕутугар олоҥхо иһинэн сибээстээн таһаарыахтаахпыт. Диэн Митрофан Захарович Мартынов диэн биитэй диэн эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Митрофан Захарович Мартынов 1896 сыллаахха Сунтаар улууһугар Күүкэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бэйэтэ этэринэн, Бокуруоп кэннигэр Миитэрэйэр күнүн 10 хонук иннинэ төрөөбүт эбит. Ийэтэ Дьэҥкимэ Сааба кыыһа Татыйаана диэн эбит, аҕата Мартына Захар Васильевич Бөөтөҕөс Ботомоойу баһыгар Айгыр диэн күлүмэннээх күөл таһыгар олорбут, кэлин Кэҥэриигэ олохсуйбут. Аҕатын маҥнай кэргэниттэн Үөрүнньэҥ Хонооһой диэн төрөөбүт. Улахан кыыһа Сөдүөччүйэ, кыра кыыһа Кэтэриинэ Батаҥа Баһылайга кэргэн тахсыбыт. Кинилэртэн тыаһыт Ардырхай Миитэрэй кэргэнэ Балбаара. Бүөтүккэ Сэргэй төрөөбүттэр. Миитэрэпээн ийэтэ Дьэргэнэ Сааба кыра кыыһа. Кини маҥнайгы кэргэниттэн Найыы диэн балачча күүстээх, кыанар киһи төрөөбүт, кыыһа эрдэ өлбүт. Иккис кэргэнэ Бөөдөҕүс диэн улахан саастаах киһиэхэ дьонноро күүстэнэн биэрбиттэр. Улахан уола Найыы 18 сааһыгар Митэрэппээн төрөөбүт. Бу олоҥхоһуппут төрүүр. Онон сааһырбыт кырдьаҕас дьонтон түһээн Митрофан Хахаарабыс Мартыынап олох кыһалҕатын, эрэйин-муҥун билэн этирик түөстэниитэ муннунан муҥут ырбыта. Былыргы сиэринэн кинини алта саастааҕар илии охсуһан эргэ, эргэ кэргэннэммит. Аҕата уоннааҕы өлөн хаалар, Онон ийэтинээн иккиэйэх хаалан, баай батталын, атаҕастабылын этинэн-хаанынан билэн улааппыта. Уруу аймахта дьоно соччо кинини өрө туппатахтара, сут-кураан дьылларга оттуур сир былдьаһыга эдэр эмэн сааһыттан тыын боппуруос буолбутун туһунан дьэ кэлин ахтар эбит. Улахан уоттаах тапталы угуттаабатар да син, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан, иэмэ дьиэ иччилээн, алаһа дьиэни тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн олорбут. Эдэр киһи сиэринэн оччолорго Өксөкүлээх Өлөксөй эппитинии, көмүскэ баран көнөн кэлээри, аатырбыт Бодойбо бириискэлэригэр мас кэрдээччиннэн эмиэ сылдьыбыт. Онно Бодойбо үлэһиттэрин ытыалааһыныгар түбэһэн олох уу хараҕынан көрөн, кылаассабай өйө-санаата уһуктар. Дойдутугар оҕо сылдьан баттаабыт-атаҕастаабыт дьону кытта дьорҕооттук кэпсэтэр буолан тиийэн кэлэр Бодойботтон. Ол да иһин сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар буолбут улуус, нэһилиэк мөккүөрдээх мунньахтарыгар дьэ бу олоҥхоһут Хэмэн Хэмэнэбис Афанасьев Ырыа Иһиэнчэни кытта бииргэ олохтоох баайдары, мөккүөрдэри, Өлөксөндүрүөптэри кытта дьэ дьорҕооттук киирсибит. Биһиги билэрбитинэн бу Ырыа Сиэнчэ Хэмэн Хэмэнэбис Афанасьев оччотооҕу баайдары күлэн, кинилэри күлүү гынан бэйэтин олоҥхотугар герой гынаттыыр этэ. Улуус биллэр үөрэхтээх киһитэ эмиэ да суруксут, эмиэ да кулуба, эмиэ да улуус ревкомун председателэ буола сылдьыбытан Дмитрий Росаткин баар этэ. Бу киһи буоллаҕына, дьэ, маннык диэн сүбэлиир эбит. Дьону кытта мөккүһэргэнэн, дьон хараҕын утары уоттаахтык кэрэ көрөн тураҥҥын этиэхтээххин, тыыныахтааххын уонна эппит тылыҥ кирдьиктааҕын мэлдьи бигэ санаалаах буолуохтааххын диэн сүбэлээбитин өрүү мэлдьи тутуһар эбит. Ол да иһин кэлин сир түгэтиитигэр туостары, холкуостары тэрийээһиҥҥэ бу Мартын Захарович, Митрофан Захарович Мартынов тыллаах-өстөөх быһыытынан дьэ иннэкэ комиссия чилиэнинэн, биригэдьииринэн, колхоз бэрэссэдээтэлинэн кэлин дьон итэҕэлин үлэлии сылдьыбыт. Онтон Аҕа дойду сэриитигэр бу сааһынан, ол аата сааһырдаҕа дии, кыайан барбатах, күһүн толоонугар ыҥырыллыбатах эрээри, үлэ фронугар хабыллан ити Хотугу Муустаах муораҕа тиийэ балык биригээдэтигэр үтүө суобастаах үлэлээн, ийэ дойдутугар ытык иэһин толорбутунан олус киэн туттан кэпсиирэ. Сэрии кэнниттэн Мартын Захаров, Митрофан Захарович Мартынов холкуос араас үлэтигэр, үксүгэр булка уонна кини сүрдээх мындыр бу уус буолан тутууга сылдьар эбит уонна ити Элгээйи оскуолатын, орто оскуолатын тутуспутун дьэ улаханнык киэн туттан кэпсиир эбит. Туох баар арааматын, эҥинин, холуодатын барытын кини бэйэтэ илиитинэн дьэ суоран оҥорбут. Бэйэтэ кэпсииринэн иһиттэххэ буоллаҕына, бу оччолорго саханы олох эһэҕиспыт түбүркүлүөс ыарыы кинини эмиэ тумнубатах. Инньэ гынан дьэ бу оччолорго улаханнык ыалдьан хаана тоҕо барбытын ити биһиги кэнники билэбит. Ити Сэмэн Яковлев оччолортон даҕаны улаханнык дэлэбичит буолан ол кини тохтоппутун уонна эмтээн-томтоон олох хаама баран үлэ ыспытын атаҕар туруорбутун мэлдьи махтанан туран ахтар эбит. Кэнники кырдьан баран бу ыарыыта көбөн Санаторийыгар элбэхтик эмтэммит. Кини уола быраас үөрэхтэммит, кэлин ол сахаас үтүөлээх бырааһа буолан дьэ бу Борис Митрофанович Мартынов көрөн-истэн үйэтин уһатан үйэтин моҕообутугар оҕотугар улахан махталлаах сылдьан 1974 сыллаахха күн сириттэн дьэ барбыта. Маҥнайгы кэргэниттэн уола Гаврил Митрофанович Кутана кырдьаҕас сис ыала буолбута кэлин, бэрт элбэх ыччаттаах, иккис кэргэниттэн кыыһа Нина Митрофановна Герой үрдүк аатын ылбыта. Онон Митрофан Захарович Мартынов аатын ааттата сүрдээх элбэх ыччаттардаах, сиэннэрдээх, билигин дьэ биһиги республикам тараас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Олортон биир сиэнин ити кэпсикэр кэпсиэхпин баҕарабын. Бу бэһи билигин Кутанаҕа олорор Митрофан Семенович Николаев. 1959 сыллаахха төрөөбүтэ, 11 төрөөбүттэр. Бу 2016 сыллартан Денис Кэтчикини бу олоҥхоннон дьарыктанан барбыта. Инньэ гынан дьэ билигин сүрдээх үчүгэйдик бу иһитин олоҥхотун бу уол туоланын толоро сылдьар. Бэйэтэ булана сүрдээх дьэ дьоҕурдаах тимир ууһа, маһы булатар олох улахан уус, ааттаах булчут, оҕолордоох, үс оҕолоох. Уонна оттон бу кэргэнэ Любовь Семеновналыын, Любовь Семеновна эмиэ ыллыыр-туойар дьоҕурдаах киһи, сүрдээх үчүгэйдик бырбааччы дьэ кутана ыаллара буолан элбэх сиэнинэн эмиэ олороллор. Ол Митрофан Семенович дьэ бу билигин дьэ олоҥхо ыһыахтарыгар тиийэ олоҥхолуур киһи буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна манна биһиги улууспутугар олоҥхо күрэҕин ыыппыппытыгар маҥнайгы миэстэни ылан көмүс курунан курданан олох кини курдаан кэбиһэн билигин бу эһэтэ олоҥхоһут буолан дьэ утумнааччы буолан онтун олох итэҕэйэн онно бас бэринэн олох өйүнэн сүрдээх үчүгэйдик өйдөөн бу олоҥхоннон дьарыктаныыһыкпын диэн сылдьарыттан биһиги үрдээҕин үөрэбит. Уонна оттон дьэ бу күннэргэ бу эһэтин курдук эмиэ кини Митрофан диэн ааттаах Митрэпээн олоҥхотун иһитиннэриэхпит, радионан иһитиннэриэхпит бу улахан уораҕайбытыгар даҕаны кэлэн олоҥхолуоҕа. Онон дьэ инники кэскиллээх олох утумнааччы бу киһи улууспутуттан соҕотох билигин олох бу иһэтин аатын ылбыт киһи утумнаан олоҥхолуурун дьарыктан мүннүрдээҕин диэн үөрэбит. Уонна оттон дьэ итинник этэн туран бу Митрофан Захарович кинигэтэ Уол дуолан бухатыыр диэн кинигэтин бу институттар ол институкка хаалан куруллан хаалбытыттан ыланнар олох босхо бэчээттээн тураллар сүрдээх үчүгэй кинигэни 2010-лаахха тахсыбыта добуочча халыҥ добуочча халыҥ инньэ гынан буоллаҕына бу икки үстэн тахха икки үстэн тахха страницалаах 204 205 страницалаах кинигэ буолан тахсыбыттара инньэ гынан буоллаҕына дьэ бу кинигэтин биһиги ол эһиги болҕомтоҕутугар ааттарын истиэхпитин иһитиннэриэхпит диэн. Уонна оттон кини бу диэн Онон дьэ бу олоҥхо ыйыгар биир улахан үлэннэн бу киһибитин биһиги олоҥхотун ааҕан итиэннэ маннык диэн туох баар былаан баар 2025 сылга бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 125 сааһыгар анаан биһиги улууспутуттан бу именно институкка научнай өттүнэн булуллан хаалбыт олоҥхолоох буоламмыт бу олоҥхону туруорбут киһи диэн улуус күүһүнэн диэн улахан баҕа санаа баар уонна ол туолара буолуо диэн бу манна ылсыахпыт диэн сылдьыбыт ол дьэ оҥоһуллан хаалар түгэнигэр дьэ биһиги олоҥхолоохпут диэн олох түөспүтүн охсунар буоллахпыт дии Мунтаар олоҥхо дойдута буолан онон биһиги дакаастыахтаахпыт дии саныыбын уонна дьэ күндү бу радионан истээччилэр бу бэриллэр биэриигэ бу күннэртэн ылата дьэ хайдаҕын гынан быыс буламмыт икки чаастан Уол Дуолан бухатыыр олоҥхону ааҕыытын кулгааххытынан истэн, тылын-өһүн, тылын баайын истэн, туох эрэ эмиэ билиигитигэр билии иҥэриниэххит диэн баҕа санаалаахпын. Онон оттон бүгүҥҥү биэриибин манан түмүктүүбүн. Сэргээн истэ истибиттэргэ, сэҥээрэн истибиттэргэ барҕа.